hadirat rahimakumullah. Pertanyaan di dalam kuliah online. Okey, di sini terdapat beberapa pertanyaan yang Ustaz akan jawab. Muhammad Rijal. Muhammad Rijal. Kata Muhammad Rijal, Assalamualaikum doktor, apakah mendirikan salat taubat pada waktu duha dikirakan menunaikan salat sunat duha? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Bila kita lakukan salat sunat taubat di waktu duha, ia tidak boleh kita consider atau anggap kita telah melakukan salat sunat duha. Nah, bila ingin pencerahan, pencerahannya macam ini. Semua ibadat mesti niat. Semua ibadat mesti niat. Sesuai dengan sabda Nabi, innamal a'malu binniyat. Sesungguhnya amal itu diterima berdasarkan niat. Dan niat pula ada dua kegunaan. Niat ada dua faedahnya, kegunaannya. Pertama, untuk membezakan sesuatu itu ibadat atau adat. Adat maknanya kebiasaan. Betul tak? Kebiasaannya bila kita akan pergi kerja, kita mandi dulu. Biasanya macam itu. Itu namanya mandi adat. Kebiasaannya sebelum pergi kerja, sebelum keluar rumah, sebelum jumpa orang lain, kita mandi dulu. Itu mandi adat. Tetapi kadang-kadang pada satu pagi, kita mandi junub. Mandi junub itu ibadat. Karena keluar mani, karena telah bergaul suami istri, karena mimpi dan keluar mani, maka orang tersebut mesti mandi wajib. Mandi wajib itu ibadat. Oleh sebab itu, mandi wajib mesti niat. Mengapa mesti niat? Untuk membezakan mana adat, mana ibadat. 2 hari yang lalu, hari Jumaat, kita mandi. Niat. Mandi sunat Jumaat. Walaupun sunat, perlu niat sebab itu ibadat. Bila berpuasa, perlu niat karena itu ibadat. Okey. Sekarang salat duha adalah ibadat. Kegunaan kedua, niat adalah untuk membezakan antara satu ibadat dengan ibadat yang lain. Pertama, untuk membezakan antara adat dengan ibadat itu pertama, kegunaan niat. Kegunaan niat yang kedua, untuk membezakan antara satu ibadat dengan ibadat yang lain. Umpamanya esok kita berpuasa. Ada orang yang niatnya puasa qada. Yang dulu dia berhalangan dalam bulan Ramadan. Ada orang yang ingin esok puasa sunat. Puasa sunat Isnin. Pembeza antara dua ibadat tersebut adalah niat. Okey. Salat sunat duha perlu diniat. Kita ingin melakukan salat duha. Salat taubat perlu niat. Yang salat itu kita lakukan karena kita ingin salat sunat taubat. Dua yang berbeza. Walaupun Ustaz dulu pernah sebut, dalam amalan sunat ini, dia ada dua kategori. Ada al-qasdu li zatihi, ada al-qasdu li ghairihi.
Al-qasdu li zatihi, yang dituntut itu zatnya. Yang kedua, yang dituntut bukan zatnya. Contoh, kita sampai ke masjid. Sampai-sampai saja dah qamat dah. Bila qamat kan tak boleh buat salat sunat. Kita join dengan imam. Padahal di rumah kita tak sempat buat qabliyah subuh. Sampai di masjid pun tak sempat buat qabliyah subuh. Selesai salat subuh, sebab kita mesti join dengan imam untuk salat subuh. Setelah salat subuh, kita boleh qada salat sunat qabliyah subuh. Dalam setengah riwayat. Dalam riwayat yang lain, ini pandangan Imam Asy-Syafi'i, better kita qada qabliyah subuh yang tak sempat kita buat waktu duha. Itu lebih selamat, kata beliau. Mengapa kita perlu qada qabliyah subuh? Karena yang dituntut itu adalah zatnya qabliyah subuh. Dia tidak boleh numpang pada salat subuh. Tetapi karena kita tak sempat salat sunat tahiyatul masjid, dapatnya kita bersama imam. Sebelum kita duduk, automatically kita dapat tahiyatul masjid. Atau belum lagi qamat, kita masuk, lalu kita buat qabliyah subuh. Tak perlu buat berasingan. Tahiyatul masjid dulu, qabliyah subuh dulu, kemudiannya tak perlu. Cukup masuk saja karena belum qamat, buat qabliyah subuh 2 rakaat. Dan karena kita belum duduk, tahiyatul masjid boleh menumpang pada qabliyah subuh. Salat sunat taubat tidak boleh menumpang pada salat sunat duha. Itu maksud Ustaz. Wallahu a'lam. Yang kedua, safar, otai safar. Ustaz, Nabi ketika berkorban melafazkan niat. Bagaimana kalau diwakilkan kepada orang lain? Bagaimana lafaznya? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sepakat ulama fiqh mengatakan, makanun niyah al-qalbu. Makan maknanya tempat. Bukan makan ini. Makan bahasa Arab maknanya tempat. Makanun niyah, tempat niat, al-qalbu, hati. Kalau Nabi lafazkan sempena haji atau umrah, labbaik Allahumma hajjan, Allahumma labbaik Allahumma umratan. Begitu lafaz niat untuk haji dan umrah. Bukan nawaitu. Begitu juga kalau korban, Nabi ada sebut, ya Allah, ini adalah korban untukku dan ahli keluargaku. Ada riwayat, inilah korban untukku dan umatku. Nabi sebut. Tapi andai kata tak disebut pun sah, sebab tempat niat itu adalah hati, bukan di mulut. Atas sebab itu, andai kata kita wakilkan kepada seseorang, lafazkan saja untuk memaklumkan, sebab dia tak tahu ini tak dia niatkan untuk siapa. Ini karena saya ni tak tahan lihat darah, boleh tak tuan wakil untuk menyembelihnya? Ini satu share ini atas nama Zainab binti Hasan umpamanya. Tulis, beritahu kepada yang menyembelih. Dia saja nanti yang akan sebut. Dia saja nanti yang akan sebut. Itu saja caranya, sebab dibolehkan dalam agama wakil. Itu sebabnya bab nikah kahwin, ijab kabul, wali. Sepatutnya kan wali, kalau tak ayahnya, atuknya, atau uncle-nya, atau abangnya. Tapi sungguh banyak dari kalangan masyarakat wakilkan qadi
atau tuan hakim atau juru nikah yang melafazkannya. Itu namanya wakil. Boleh. Maklumkan saja. Wakil maknanya maklumkan saja, awak mewakili saya. Dan juru nikah biasanya akan sebut, saya ini telah diwakilkan. Wallahu a'lam. Cukup dengan cara macam itu. Yang ketiga, Rahim Asy'ari. Salam Ustaz. Minta pencerahan bahawa siapa yang mengekalkan salat sunat rawatib akan dikurniakan sebuah mahligai di syurga nanti. Apakah salat sunat yang dimaksudkan itu mengikut sunnah yang dianjurkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam? Sekian, jazakallahu khairan. Betul, dalam hadis sahih Nabi bersabda, siapa yang melakukan salat sebanyak 10 rakaat, banallahu baitan fil jannah, banallahu lahu baitan fil jannah, niscaya Allah akan bina mahligai untuknya dalam syurga. Rumah, tentu saja istilah kita mahligai lah, sebab rumah yang sangat cantik dalam syurga. Kata ulama fiqh, Ustaz ada sebut di dalam buku himpunan salat-salat sunat Rasulullah, bab salat sunat rawatib. Salat sunat rawatib maknanya salat sunat yang mengiringi salat fardu. Sama ada qabliyah before atau ba'diyah. Nabi sebut 10 rakaat. Bila 10 ini maksudnya 2 sebelum subuh, 2 sebelum zuhur, 2 sesudah zuhur, 2 sesudah maghrib, 2 sesudah isya. 2 sebelum subuh, 2 sebelum zuhur, 2 sesudah zuhur, dah 6 dah. Tambah 4, 2 sesudah maghrib dan 2 sesudah isya. Ada hadis yang lain pula menyebut, siapa melakukan salat sunat rawatib 12 rakaat, Allah akan bina untuknya mahligai dalam syurga. Yang itu 12 pula juga sahih. Bila 12 pula, maksudnya kata ulama fiqh, 4 sebelum zuhur. Kalau tadi 2 jadi 10, bila 4 jadi 12. Ini namanya rawatib. Rawatib ada 2 jenis. Ada rawatib muakkadah, ada sunat rawatib ghairu muakkadah. Ada yang digalakkan sangat dan ada namanya rawatib yang hukumnya boleh tapi tidak digalakkan. Berterus-terusan. Apa dia? Antara lain 2 atau 4 rakaat sebelum asar. Antara lain sebelum maghrib 2 rakaat. Antara lain sebelum isya 2 rakaat. Dan yang lain-lain. Itu namanya rawatib ghairu muakkadah. Jadi sekali lagi, apakah salat sunat yang dimaksudkan itu ikut cara Rasul? Ya, mesti. Salat adalah ibadat. Ibadat mesti ikut cara Rasul. Tak boleh buat suka-suka hati. Yang dapat ganjaran mahligai itu, bukan maknanya sebelum salat itu kita buat salat duha. Maaf, bukan salat yang dimaksudkan salat hajat. Bukan maksudnya salat taubat. Bukan. Bukan salat tasbih. Bukan. Tapi dia lebih kepada yang dimaksudkan oleh Nabi, iaitu salat sunat rawatib, yang orang tersebut layak mendapat mahligai dalam syurga. Semua itu kita mesti terikat dengan cara bilangan rakaat yang telah ditetapkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ingat selalu 3 perkara tadi tonggak akidah. Beribadat karena Allah. Beribadat termasuk salat rawatib mesti ikut cara Rasulullah. Dan semua itu kita lakukan sebagai persiapan untuk menghadapi hari akhirat. Baik. Yang keempat, Haslina Osman. Salam Uday. Pertama, bila kita melakukan ibadat yang fardu sahaja, adakah kita sudah dikira bertakwa?
Yang kedua, kalau kita tak banyak ibadat sunat, hanya melakukan yang fardu, masihkah kita tergolong dalam orang yang mendapat cinta Allah? Semoga jawaban Ustaz dapat menjadi motivasi buat diri saya. Jazakallahu khair, Uday. Baik, Haslina. Ustaz jawab yang pertama dulu. Bila kita melakukan ibadat yang fardu sahaja, adalah kita sudah dikira takwa? Hadirin dan hadirat, apa makna takwa? Takwa maknanya definisi yang komplit, ringkas, pernah diperkenalkan oleh Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Al-imtithalu bil awamir wal ijtinabu bin nawahi. Buat suruhan Allah, jauhi larangan Allah. Hukum syarak ada 5. Wajib, sunat, haram, makruh, harus. Suruhan ada 2. Suruhan wajib dan suruhan sunat. Semua kita tahu, wajib dapat pahala bila dilaksanakan dan berdosa bila tinggalkan. Sunat dapat pahala dikerjakan dan tidak berdosa bila ditinggalkan. Wajib lebih utama. Haram adalah berdosa bila dilaksanakan, berpahala bila meninggalkannya. Makruh tidak berdosa bila dilakukan. Begitu urutan hukum hakam dalam agama. Takwa buat suruhan, jauhi larangan. Suruhan Allah yang wajib. Larangan Allah itu yang haram. Tapi bila selain yang wajib, kita juga buat yang haram, itu adalah better. Lebih baik. Tetapi hadirin dan hadirat, Allah Subhanahu wa taala menyebut dalam surat Fatir, keadaan manusia terbagi 3. Ada namanya zalimun li nafsi. Ada namanya muqtasidun. Ada namanya zalimun, sabiqum bil khairat. Golongan pertama, golongan zalimun li nafsi, yaitu golongan selain buat baik juga banyak buat jahat. Secara literalnya, zalimun li nafsi, orang yang suka menzalimi dirinya sendiri. Buat baik ada, buat jahat juga ada. Yang kedua, muqtasidun. Muqtasidun ini maksudnya dari kata iktisad, ekonomik. Orangnya sangat hemat. Muqtasid. Orang yang hanya buat suruhan yang wajib saja, sunat tidak buat. Larangan-larangan Allah yang haram saja dia jauhi, yang makruh masih buat. Beza. Ini lebih baik daripada yang pertama, zalimul li nafsi. Selain banyak buat baik, juga buat jahat. Salat, puasa, zakat, naik haji, umrah, tapi durhaka pada mak bapak, tapi juga rasuah, mendedahkan aurat. Zalimul li nafsi. Yang kedua, muqtasidun. Terhadap suruhan yang wajib saja dia buat, sunat tidak. Terhadap larangan Allah saja dia jauhi, yang makruh masih dia buat. Nah, golongan yang terakhir ni yang terbaik. Sabiqum bil khairat. Orang yang berlomba-lomba membuat kebajikan. Definisinya, selain yang wajib, juga yang sunat dia buat banyak. Selain yang haram, makruh pun dia tak mau terlibat. Tentu saja yang paling baik yang ini. Namun demikian, kata ulama tafsir, golongan yang ketiga, yang kedua ini, adalah golongan abrar. Abrar termasuk orang yang baik-baik. Dan Allah ada sebut tentang abrar ini pada surat Al-Infitar. Apa kata Allah? Innal abrara lafi na'im.
Sesungguhnya orang yang abrar termasuk orang yang akan dapat nikmat. Mengapa dia layak masuk syurga? Orang tidak buat sunat, kan bermakna dia tidak buat dosa. Andai kata orang itu masih buat makruh, juga tidak berdosa. Oleh sebab itu, seseorang tidak akan masuk neraka gara-gara tidak buat sunnah. Seseorang tidak masuk neraka disebabkan karena masih buat makruh. Namun demikian, tetap yang sabiqum bil khairat tadi itu adalah lebih baik. Itu penjelasan Ustaz. InsyaAllah dia tergolong juga ke dalam orang yang bertakwa, tapi peringkat orang yang bertakwa kan berbeza-beza. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah declare bahwa ana atqakum. Itu sebabnya salah satu dari 63 nama Nabi Muhammad. Nabi Muhammad mendapat gelaran Imamul Muttaqin, leader, pemimpin atau imam dari semua orang-orang yang bertakwa. Tidak boleh lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey, itu haslina. Yang kedua, kalau kita tidak banyak ibadat sunat, hanya melakukan yang fardu, masihkah kita tergolong dalam orang yang cinta Allah? Semoga jawaban Ustaz dapat memberi motivasi. Yes. Tadi Ustaz dah jelaskan. Pertanyaan pertama dan kedua ini berkaitan. Kita tetap akan menjadi orang yang dikasihi oleh Allah. Tapi derajat kasih sayang Allah itu tentu saja bila buat amalan sunat, itu lebih-lebih lagi kasih sayang Allah kepada kita. Mudah-mudahan jawapan singkat ini dapat memotivate Haslina dan para jamaah serta hadirin hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Okey, Ummu Marsha. Assalamualaikum Ustaz. Boleh tolong beri pencerahan mengenai roh orang yang mati syahid? Seperti mana dalam surat Ali Imran ayat yang ke 169 171. Ali Imran. Baik. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Dalam surat Ali Imran, Allah Subhanahu wa taala menyebut, yaitu pada ayat yang ke 169. Kita lihat. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wala tahsabannal ladzina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahumullahu min fadlih wa yastabshiruna bil ladzina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khaufun alaihim wa lahum yahzanun." Terjemahan ayat. Terjemahan ayat. Dan janganlah sekali-kali kamu mengira orang-orang yang gugur di jalan Allah itu mati. Sebenarnya mereka itu hidup di sisi Tuhannya, mendapat rezeki. Ayat ini sama betul dengan ayat 154 dari surat Al-Baqarah. Wala taquluna liman wala taqulu ya ayyuhalladzina amanu sabiru wasabiru warabit ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-salah wa innallaha ma'as sabirin. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakinnahum la yash'urun. Walakin la tash'urun. Jangan kamu katakan orang yang mati di jalan Allah itu mereka mati. Sebenarnya mereka hidup. Cuma kamu saja yang tidak perasan. Itu ayat 154 Al-Baqarah. Sama dengan Ali Imran 169. Ustaz ulang sekali lagi. Jangan sekali-kali kamu mengira bahawa orang yang gugur di jalan Allah itu mati. Sebenarnya mereka itu hidup di sisi Tuhannya mereka mendapat rezeki. Maksud ayat ini, orang yang mati di jalan Allah termasuk tentu saja orang yang mati syahid. Dalam kubur mereka tak mati. Mereka sebenarnya hidup. Cuma yang perlu kita ingat, hidup mereka tak sama dengan hidup kita di dunia. Malah hidup mereka di alam barzakh
juga tidak sama dengan kehidupan mereka di alam akhirat. Macam mana hidupnya roh di alam itu, jangan tanya. Sebab Allah sebut pada ayat 185 dari surat Ali Imran, apa dia? Bukan Ali Imran, Al-Isra 185. Wa yas'alunaka 'anir ruh, qulir ruhu min amri rabbi. Mereka bertanya kepadamu tentang roh. Jawab, hai Muhammad, roh adalah urusan Tuhanmu. Kalau Allah kata dalam al-kubur itu orang yang mati syahid hidup, katakan saja hidup. Malah lebih daripada itu Allah sebut wahum yurzaqun, mereka diberi rezeki. Jangan samakan rezeki itu dengan rezeki kita. Ada orange juice, ada nasi, ada roti, ada buah-buahan. Tak. Pokoknya mereka diberi rezeki. Macam mana rezeki? Serah pada Allah Azza wa Jalla. Itu sebabnya, menurut keyakinan kita, tadi kita dah bahas, dalam kubur ada azab dan juga ada nikmat. Cuma namanya nikmat kubur. Namanya azab kubur. Bukan nikmat syurga atau azab neraka. Itu lain. Itu. Kita teruskan dengan ayat berikutnya. Bagaimana keadaan mereka di sana? Mereka bergembira dengan kurnia yang diberi oleh Allah kepadanya. Dan bergirang hati terhadap orang yang masih tinggal di belakang, yang belum menyusul mereka. Bahawa tidak ada rasa takut pada mereka dan tidak pula mereka bersedih hati. Allahu Akbar. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan ini. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Itu sebabnya dalam Islam kita disuruh sangat agar berjihad. Berjihad tak semestinya berperang melawan orang kafir sampai mati. Khalid ibn Walid 18 kali peperangan beliau jadi panglimanya. Khalid ibn Walid. Tapi beliau tidak dapat mati syahid di medan pertempuran. Beliau mati di rumah, di atas tilam, di atas katil, di atas tikar. Apakah beliau tidak dapat ganjaran sebesar itu memimpin peperangan? Ibnu Abbas, angkelnya Rasul, mati dalam perang Uhud. Sampai Nabi katakan beliau adalah Sayyidus Syuhada, penghulu semua orang-orang yang mati syahid. Namun demikian, syahid ada syahid dunia, ada syahid akhirat. Orang yang mati tenggelam, orang yang mati kerana melahirkan, juga dipanggil mati syahid. Cuma dipanggil dengan syahid dunia. Jenazahnya dilaksanakan macam biasa, tapi dia dapat ganjaran tersendiri di sisi Allah. Tentang ganjaran itu kita serahkan kepada, tapi tetap mereka dipanggil dengan mati syahid juga. Orang yang mempertahankan hartanya, lalu sampai dibunuh oleh pencuri, mati syahid juga. Tapi itu bukan mati syahid dunia akhirat. Yang jenazahnya tak perlu dimandi, tak perlu dikafankan. Cuma ganjarannya di sisi Allah sangat banyak, berbalik kepada makna ayat, mereka sangat gembira di alam sana, dan mereka bergirang hati terhadap orang yang masih tinggal di belakang yang menyusul mereka. Sebabnya dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari, apa kata Nabi? Jihad yang sebenarnya tak semestinya dalam pertempuran. Hari ini kita ingin memperjuangkan kebenaran. Di saat-saat orang menyebarkan kebatilan, ini juga jahat. Ini juga adalah jihad. Sampai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebut, seafdal mujahidin ialah orang yang berani mengatakan kebenaran di hadapan penguasa yang zalim. Setinggi-tinggi, seafdal mujahid, orang yang berjuang di jalan Allah adalah orang yang berani mengatakan yang hak, yang benar, walaupun
di hadapan penguasa yang zalim. Oh, kalau dicakap dia akan ditangkap, dia akan, tapi dia cakap juga. Itu mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan ini. Malah ada yang mengatakan orang yang mati syahid, mereka meniti siratal mustaqim tanpa dihisab. Masuk syurga tanpa dihisab. Itu antara lain kelebihan orang-orang yang mati syahid. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan ini. Demikian umum Marsha yang mampu Ustaz jelaskan. Nurha Yati. Ustaz, apakah hukum menjawab salam dalam hati tidak dizahirkan? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika menjelaskan ayat fa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Apabila kamu diberi penghormatan dengan suatu penghormatan, hendaklah kamu jawab penghormatan itu dengan jawaban yang lebih baik, atau jawablah rudduha, jawablah ucapan orang itu dengan yang semisal dengannya. Terhadap ayat ini ditafsirkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ingat ya, peranan Nabi bukan hanya macam postman menyampaikan saja, tidak. Nabi explain maksud ayat kepada kita. Apa kata Nabi? Maksud ayat, bila ada orang beri salam kepada kamu, Assalamualaikum. Jawablah dengan jawab yang lebih baik, Waalaikumsalam warahmatullah. Kalau orang tersebut menjawab memberi salam Assalamualaikum warahmatullah, jawablah dengan jawaban yang lebih baik, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kalau orang tersebut memberi salam lengkap Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, jawablah dengan jawaban yang lebih baik dengan meninggi suara daripada suara dia yang memberi salam padamu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini kita boleh temui amalan orang-orang Arab. Mereka bila menjawab soalan, menjawab salam, semangat. Aurudduha, atau kamu jawab saja serupa dengan salamnya. Assalamualaikum, jawab Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi, Waalaikumsalam warahmatullah. Serupa. Dengan penjelasan itu adalah bercanggah kalau jawab salam hanya dalam hati. Bukan jawab namanya. Rudduha, maknanya kena jawab macam yang dia jawab. Orang itu memberi salam, dia kena sebut. Dia kena sebut. Kalau dia memberi salam dalam hati, belum dikategori telah memberi salam. Macam mana orang nak jawab kalau dalam hati? Oleh sebab itu, jawabannya juga mesti disebut. Wallahu a'lam. Jamaliyah Yaakob, salam Ustaz. Di waktu salat maghrib, tidak ada sunat awal, tapi kita ganti dengan salat taubat. Bolehkah Ustaz? Banyak orang-orang kita yang salah faham dalam hal ini. Ustaz sebut di dalam kitab himpunan salat sunat Rasulullah berdasarkan sunnah Nabi. Tentang salat qabliyah maghrib ini, sebelum maghrib dan sebelum isya dan sebelum asar, dia termasuk ke dalam keumuman sabda Nabi. Di antara dua azan, bainal azanaini salah. Di antara dua azan ada salat sunat. Di antara dua azan maksudnya istilah orang Arab, istilah tafsir. Di antara dua azan maknanya di antara azan dan qamat. Disebut dengan di antara dua azan. Pertama azan masuk waktu, yang kedua qamat. Ada salat kata Nabi. Kita salat. Ini yang kita maksudkan dengan salat sunat rawatib ghairu muakkadah. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda,
Siapa di antara kamu yang ingin salat 2 rakaat sebelum maghrib, salatlah. Siapa yang tidak mau salat sebelum maghrib 2 rakaat, juga boleh. Juga boleh. Dengan istilah tersebut, maknanya Nabi tidak tekankan sangat. Boleh pilih. Tak buat boleh, tak buat boleh. Itu sebab namanya ghairu muakkadah. Tidak ditekankan sangat. Cuma sekali lagi, mengapa kita mesti buat salat sunat taubat? Sedangkan salat sunat qabliyah maghrib ada arahan dari Nabi. Walaupun itu sunat. Sedangkan salat sunat taubat boleh habis isyak sampai ke subuh. Boleh di antara maghrib, boleh di antara maghrib dengan isyak. Boleh di antara zuhur dengan asar. Boleh di antara duha, syuruk, duha, waktu duha sampai dengan zuhur. Ada masanya sangat luas untuk salat sunat taubat. Okey. Namun demikian, bila hendak buat salat sunat taubat sajalah. Qabliyah dia tidak dapat. Yang ke-8 sebelum akhir, Fauzia Muhammad Saleh. Assalamualaikum Ustaz, soalan saya, adakah doa kunut itu mesti dibaca dalam setiap salat sunat witir atau dibaca selang hari? Hadirin dan hadirat, dalam salat sunat, dalam bab kunut ini, dia ada 3 kategori. Kunut nazilah, iaitu bila kunut sempena umat Islam ditimpa musibah. Yang kedua, kunut subuh. Ini para ulama berbeza pendapat. Ada yang mengatakan digalakkan, ada yang mengatakan tidak. Itu berbeza pendapat. Dan yang ketiga sunat kunut untuk witir. Kunut untuk witir ini ada yang berpendapat boleh dibuat sepanjang tahun. Ada yang mengatakan dalam bulan Ramadan sahaja. Nah, bulan Ramadan pula ada lagi berpendapat setelah setengah Ramadan terakhir baru mula kunut. Tidak sebelumnya. Ustaz, setelah memperhatikan dalil-dalil, lebih cenderung kepada kunut untuk witir ini setiap malam. Cuma sesekali kita buat, sesekali kita tidak buat, juga boleh. Juga boleh. Dia bukan suatu kemestian, dia hukumnya hanya sunnah. Sebabnya Ustaz bila buat witir mana-mana malam, kadang-kadang buat, kadang-kadang tidak, lebih-lebih lagi bila dah terlalu dekat dengan azan subuh. Itu pun kata Nabi, sampai Nabi menyebut, menunjukkan sangat ditekankan salat witir ini, sangat ditekankan oleh Nabi salat sunat witir ini, apa kata Nabi? Pertama, bila kamu tahu azan subuh sudah sangat hampir, lakukanlah salat witir hanya 1 rakaat. Ini satu. Yang kedua, menunjukkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menggalakkan sangat salat witir ini setiap malam, apa kata Nabi? Apa amalan Nabi? Bila Nabi musafir, bepergian, Nabi tidak buat salat-salat sunat kecuali qabliyah subuh dan witir. Menunjukkan apa ini? Menunjukkan Nabi sangat galakkan dan sangat suka bila kita witir setiap kita melakukan salat, kita kunut setiap kita melakukan salat witir pada rakaat yang terakhir. Okey, yang terakhir. Ini pertanyaan yang terakhir. Oh, genap 2 jam. Salam Ustaz, apakah pengertian kasyaf dalam Islam? Jazakallahu khair. Kasyaf maknanya menyingkap. Menyingkap. Yang asalnya tak nampak menjadi nampak. Betul tak? Dalam keadaan macam ini tak nampak jam Ustaz. Ustaz singkap.
nampak jam. Kasyaf ini, al-kashfu maknanya menyingkap. Yang tadinya tak nampak menjadi nampak. Itu sebabnya setengah orang dianugerahkan oleh Allah kasyaf. Dia nampak sesuatu yang orang lain tak nampak. Itu namanya kasyaf. Ustaz pernah mengajar di suatu tempat. Selesai mengajar, datang seorang ibu. Ustaz, saya dari bawah tadi melihat Ustaz mengajar di atas pentas. Ada makhluk besar di belakang Ustaz, sedang memperhatikan Ustaz. Dia di belakang. Oh, saya sampai pejamkan mata. Orangnya nampaknya baik, suluh. Tahu Ustaz pun teringat apa yang dimaksudkan dengan kasyaf. Kasyaf, Allah beri kepada seseorang yang Allah pilih untuk dapat mengetahui apa yang orang lain tak tahu. Yang boleh nampak apa yang orang lain tak nampak. Itu namanya kasyaf. Cuma Ustaz teringat dengan satu kitab yang Ustaz pernah baca. Tarbiyatuna ar-ruhiyah. Pendidikan rohani. Pendidikan rohani kita. Dikarang oleh Syekh Said Hawa, Allah yarhamu. Seorang ulama besar dari Syria. Kata beliau, kasyaf itu wujud, tapi seseorang tidak boleh mempelajari ilmu-ilmu untuk kasyaf. Tambahannya pula, kasyaf dia sama dengan mimpi. Apa dia persamaannya? Sama-sama tidak boleh dijadikan hujah dalam beragama. Sebab gambaran itu, gambaran yang tidak pasti. Baik ke, tak baik ke, betul ke, tak betul. Itu sebabnya dalam manhaj atau manhaj akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, mimpi, bisikan halus, kasyaf, tidak boleh dijadikan sandaran hukum dalam beragama. Sebab dia sesuatu yang tidak pasti. Sekali lagi, kasyaf itu memang wujud. Dia dianugerahkan oleh Allah kepada orang-orang tertentu. Tapi kita tidak boleh belajar ilmu-ilmu tertentu untuk mendapatkan kasyaf. Dan kasyaf tidak boleh dijadikan sandaran hukum. Ustaz kira cukuplah 2 jam kita bersama pada hari ini. 1 jam setengah. Membahas nota beriman kepada hari akhirat dan setengah jam kita peruntukkan untuk menjawab soalan-soalan. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ini dapat jugalah mendorong untuk menjadikan kita orang-orang yang baik, lebih baik daripada